Faatalofa atu le ala ata Samoa Entertainment TV mai le Court House i Mulinuu le taeao nei le aso 7 o Iulai. Ia, lea ua gasolo mai ia tamaitai loia, nisi o sui o le HRPP faatasi ai ma sui o le FAST o le SOA, lea e faagasolo ai le tele o nisi o tatou case, o nisi o case o le SOA i le va lea o Leopaoo Natanielu, ia ma Niuava Eti o Vaisigano. Le gata i lea o le case nei i le va o Roy Aosage, ia ma le tofa ia Lupe Matasile Atile o Falelatai ma Samatau. Ia manatua foi la o le case nei o lea ua toe faaui i tua ia le tagi a le isi e faasaga i le isi, ma na maua la se avanoa i le taeao nei ma le tofa ia Lupe Matasila Tile o Falelatai ma Samatau e fai ai sana saunoaga i le la case lea ma Roy Aosage. Malo le soifua, ia, faafetai foi i le Atua i lenei taeao matagofie, ae usi mai lau faafofoga i se faatalanoaga puupuu lava lenei ma le tofa ia Lupe Matasila Tile. Se faaopoopoga mai ia Ame Sene. Le finagalo foi o lea matai o le itumalo, po o le sui lea o le Vaega Faaupufai a le FAST. O tulaga masani lava, aua o lea sa talia e le Faamasinoga lau counter petition foi i le fetalaiga ia Pau. E pei o i ina la sa ave foi se tofa ia Pau e ave i tua lana talosaga e faasaga ia te au. So e tatau foi la ona ave i tua lau talosaga aua o lea ua faaui i tua lana talosaga. Faafetai. Ia, o vaaiga la ia i aso taitasi mo le 45 vaiaso talu ai i le Fale Faamasino i Mulinuu, taumafai lava lau alaata o le Samoa Entertainment TV e aumaia ia te oe le gata o tatou audios ia po o faamatalaga, ia a o lo o aumaia pea tatou videos i lea aso ma le aso o lo o vaaia ai ia le taeao nei. Ia Fono Toe Lauofo o le Sui Taitai o le HRPP, ma o le taeao nei le fofoga ai le Faamasinoga i le la va ma le Sui Tamaitai a le Afioga ia Toomata Nora. Ia, ma o le taeao nei o lo o fofoga ai ia le la case. Ia, masalo i ai foi se taimi o lenei aso po o le aso a taeao e faailoa atu ai iuga o nei faamasinoga. Ae malo le tapuai. Ia manatua pea lau tatalo, ia alii ma tamaitai faamasino o le vasega o leoleo ma i latou uma lava o feagai ia ma tatou faamasinoga, aemaise ia alii ma tamaitai loia, ina ia faapena ona faia le finagalo o le Atua i le tele o faaiuga o lo o aumaia i tatou faamasinoga o vaiaso taitasi. A o le tulaga la lena o i ai, tele o le support o nuu ma afioaga o lo o faapena ona afio mai ma tala mai aao i vaiaso taitasi ma aso uma o le vaiaso ina ia lagolagoina ia le tele o nei faamasinoga. Ia, masalo pe na e tau ane i le isi a tatou ata video lea i luga o le tatou YouTube channel o le aso foi le faamasinoga le va o Laufou Alofapo Faamanu Manase. Ia, agai atu ia Tevaga, ia Tuala Tevaga Iosefa Ponifasio o Gagaemauga numera 1 i Saleaula, Patamea, ia, ma afioaga na. Ma o le aso la lea na fai ai ia le latou feutagaiga i fafo ae le i agai atu i totonu o le potu faamasino. Ia, o lo o faatagasia e le afioaga ia Laufou Alofapo Faamanu Manase ina ia toe faaui i tua lana tagi faasaga ia Tuala Tevaga Iosefa Ponifasio. Afai e te le o maua le tatou ata na, ia taga'i ane la i luga o le tatou Samoa Entertainment TV, ia o lo o i ai ia nisi o felafolafoaiga o saunoaga foi ma fetalaiga a nisi o matai taua o le afioaga, ia e faaali ai o latou finagalo agai atu ia Laufou Alofapo ina ia alofagia foi e faaui i tua lana tagi a faasaga ia Tuala Tevaga. Ia o le isi foi o tatou faamasinoga o lo o faaauauina i le aso, le va lea o Lopaoo Natanielu ma Niuava Eti o Vaisigano. O le aso la lea e faaauauina ai le faamasinoga lea mai le aso ananafi, ia ma lenei vaiaso, ia talia po o le a le iuga foi o lenei faamasinoga. Ae malo le tapuai. Tuu mai, ia, tulimatai mai pea le tele o le tatou alaata Samoa Entertainment TV, luga o lona Facebook page, ia, ma luga o le YouTube channel. Aua o le tele o isi a tatou faamasinoga lea o le a toe tagofia, ia le mataupu foi lea a le FAST, lea na le usitaia e le HRPP, ia faatasi ai la ma le Ao o le Malo, lea na tuu e tauaofia ia le Palemene i le 7 aso, ia peitai e le i faataunuuina. Ia o nisi la na o mataupu tetele lava o lo o mulimuli mai i luga o tatou faamasinoga, ae tulutai mai, malo foi le tapuai, manaomia lava lau tatalo ina ia oo ia le tatou atunuu Samoa i ni tulaga lelei, tulaga toafimalie, i ai pea le filemu le Atua ma ia taunuu se taunuuga lelei, ia aua le manuia mo tatou uma. Ia, tatou feiloai pea i se taimi o lumanai mo le toe aumaia o nisi o tatou tala mai Samoa, ia aemaise faaiuga faamasinoga i le aso. Tatou feiloai i se taimi, ta atu le tatou pese lea, faanofo filemu ai le mamalu o le atunuu, ia ma tatou vaavaai pea i le Atua aua se manuia mo tatou uma. Malo le soifua, ia tatou feiloai i se taimi. Lord, tanu una no fa.